Աղքատները մեր փառքն են։ Կ'ուզե՞ս գոհունակ սիրտ ունենալ, օգնէ աղքատներուն։ Կ'ուզե՞ս ուրախ սիրտ ունենալ, տուր աղքատներուն։ Կ'ուզե՞ս մեծ սիրտ ունենալ, աղօթէ աղքատներուն համար։ Կ'ուզե՞ս երկնքի մէջ տեղ ունենալ, ժամանակ անցուր աղքատներուն հետ։ Կ'ուզե՞ս Յիսուսի նմանիլ, սիրէ աղքատները։